Ibá Burma Times Rohingya Daily News. Aijja 23 tarík Epril 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror part. Malaysiar mazé zedún hókukul insánor party ókkol asé, beggún miliyaré uggúa dhoóñr mitin goijjé. Híbar mazé Rohingyar MP janab muhtaram U Shwe Maung sáb ó házir óiye. Cautor elakar mazé Mog wotonwadi ókkol loiyaré ar hókumotor militari ókkol loiyaré maramari soledde híanolla bóliyaré ziín gura gura Rohingya fara ókkol asé, héçe manúic ziín asé Rohingya ókkol, ítara becá bicí dhorar. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Malaysiar mazé 22 tarík, 23 tarík, 24 tarík, tin din fanolla bóliyaré uggúa dhoóñr mitin soler. Ze mitinor mazé hók sára hókukul insán loiyaré insán ókkol duniyair mazé duk fadde, ítaralla bóliyaré báfa sinta goríbolla bóliyaré konfarens ibá óiye dé. E konfarensor mazé becá bicí hókukul insánor party ókkol ar dhoóñr dhoóñr midiya ókkol ó házir óiye. Éçe bútore Rengunottú añárar Rohingyar MP, parliament member, janab muhtaram U Shwe Maung sáb ó házir óiye, ar híbar fúañti kessú sáñti ó Rengunottú aiccé. Mitin furai baade 25 taríkor mazé zedún Malaysiar mazé Rohingya ókkol asé, hítara loi ó kessú uggúa mitin goríbo bóliyaré, ar kessú mocuwara acara goríbo bóli hoiyaré. Cautor elaka Mrau, Foktu, Gowa e elakar mazé Mog wotonwadi ókkol murar mazé táke dé hátiyaror party ókkol híin loiyaré ar Bormar hókumotor militari ókkol loiyaré larái óiye dé yíanolla bóliyaré ziín gura gura fara ókkol Mog farar bútore ar mura háñsar mazé héndilla dure dure Rohingya fara ókkol asé. E Rohingya fara ókkolor mazé manúic ókkol táke dé hítara ehón bicí dhoror hálotor mazé asé. Hás gorí Mog adde militari loiyaré maramari soledde híanor mazé manúic ókkol rasta foiçá bon ói zargói ehón. Ar ziín niki manúic aza goittó dé kessú faní rasta ar kessú endilla murar háñsar rasta, iín ókkol ó bon ói zargói, aste aste beggún bon ói zargói, bicí dukkót fori zaibou bóliyaré yó. Ar endilla gura gura fara ókkolor mazé asé dé manúic ókkole dhorar. Aijjar hóbor eddúr, incáallah mumikká onoralla aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.